Doa kadomat dibunta. Tahun. Berbuat firman. Berkoran, ada buat berkoran. Jadi sampai itu. Satu nama semut tahun siap udah ma perkiraan itu dari untuk faktor itu anak pun kan ada itu mau anak pun jam kenal mudi dong tapi dong baru kalau ditiki ngolu ni amang baru nahinan opo may kardoli do to dakyaon matche to tuami unang alanong mati nung mon adu libere amo alanong mati nung mon gabe lupa mo tuhami tulang mo na markasinaga jangan-jangan si dono kuak kalay di pudian ni bere nami onan no sadaro hamu do perjolo da unang mekelekel hamu saunari marsogo tu begi hami barita la dua ditulak kami son berbeda hidup pinopar di opo mekari unang hidup dari gandiak kau da molo udaon pudina do si berengot di udaw serba tuay kata ni debata jamita dihita gagasan tikion malau paborhaton ina nataholongyon wenet hami mas yang pangungkapon sa 4 ayat 10 sono madidok martua ma akan mati di bagasan Tuhani olat nyon tutu di doktor TI masoho panasida siang parukilon nasida aina mangihut matu nasida di ulah nasida itu. Berbahagialah orang-orang mati yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini sungguh kata roh supaya mereka boleh beristirahat dari jerih lelah mereka karena segala perbuatan mereka menyertai mereka. Soalnya yang go saat hamu kadongan keluarga di selut hata di debata tu hata marsaringar di suasana dok-dok ni roha di ombason buah-buah doon tu hita nama kulwa senang terlalu berduka di lucu ikon marsira kita sian nataholongin ala sinirak di kematian ay ternyata kematian ibatiki istirahat sian sudi ulauna kematian ternyata tiki istirahat sian ulauna sudira alam ini hamukan warga son naik taberik lagi kata ini batam suasana nukut rohai kamu keluarga jala istirahat dari segala jelila lah jala istirahat siang nasa haji ton di kuluna jadi dada hamakuan amak nutina kate manak malap petaka hamatian ini ido na boy jalota ngonu nasa sitong na bersifat kekal ido didok laki di bukit deta nomor 575 hamatian perhitian lau manopo Yesus ini melalui kematian kita akan bertemu dengan Tuhan Yesus. Lebih tegas di doa Apostel Paulus di Filipi sada ayat 21 ai Kristus doha nguluan diau jalalaba na kematian karena bagimu hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan mulai totong taingot khususnya di hamu keluarga sudeya nakona nanti ninggal honda tua-tuaon para guguan jalan pulang itu hatta do hamu isi tolong ala ternyata adong do hanguluan abadi di balik kematian setiap orang percaya di hamu keluarga mungamat segudang hatta apul-apul napi nasahat tu hamu apalagi bagasan tikion kalau ini memang kematian macupak loh di debat tadi dan si habiharan sa sitong nasongola hudok kami di tiki dan saat kita tuson siap bagas talau tu halamanon hamakuan boleh dong ternyata kematian adalah keuntungan bagi orang percaya di sini singon di sini di Papua kita diamu sama nami dong keluarga di sana ina rohaku jaminan dong memampukan sudah aku akayana kona rodi sudah si salohot untuk tetap bersyukur sampai di tengah hamu di roha kita. Ada kepastian bahwa Tuhan senantiasa mengasihi kita, mengasihi seluruh keluarga yang percaya kepada Kristus. Kelak kita juga akan bertemu
Ido di buku detai nomor 727 ayat 4 amang ido kando Tuhanku bolo masih lo amu musediau ingot ma na di surgoi do au na putonau tu surgoi ai ho pesonak do tisi ido nasonak be nasija nasonak be ina na taholonyo lani na indohono di hamu keluarga di son bolo tapapor hatamon toto papadunggo kamu ima kapor siya munai ano inang na lam sadahamu lam marsya holowa kita deh pasti do adong anon na hurang lobi bolo tapataru lusiru tapataru ina na tahulongyon tu inganan parsapok inoni kalani ikut utipo maholobi kasi itong nataburo halang na porsya cukup do mampu do hita sa sitong maglodong persoalan molo utipo holongnya deh dapat Tuhan aksarupa hita itong panibata adong bedo kekhususan nang di keluarga di son nani margogo mahamu di pasu-pasu Tuhan tama nak kita sudi Ayat 1 ayat 2. Yesus ngoluni todiku horo haporu sakit. Yesus ngoluni todiku horo haporu sakit. Nama diriku rodinasa lakaki. Lantakasma paduduhon tuawon pakokok ni. Ali Jehovah di bataha manami namaro bangsa di benua gincang sianuduk doon seret ni rohanami rohami marsoba tu adu pamuda budai nabadiai manobahon puji-pujian dot hama oleh atian ni rohanami tiasi dot holong ni roham totong mangaramoti daging dot to dinami mangalehon hosa hamun luat di hami tarbain hami marpungu di tongan ibagasol Ima ale Tuhan ti naung sauma tua inanami siatongan di bagason dan sobot sama heu roha do pikiran ni suhut tinopar ni inanami on
Yan marita mele Tuhan romain mengelik ham tuho. Asa homa na mga buli keluargaon. Homa na mga norai rohano pikiran na sida. Asa tarjano na sida umpang tuasi dot olong nirham. Ale Tuhan dinaik pukaon nami ma udaw para daton di persaduan sahur matuhaw ni inananion. Mangido mangelik mahami tuho saya si maroham lehoma arinatiur padaw akan mangabati ajari hami marhiti tobdim to diperbedai asa unang manipil sian lomo niroham. So ni male Tuhan salubna akka keluarga si solop na dipagdalan rupe nama nopot ingan anon oma totong nama dongani mga rangoti asaboy di bagasan ay pason sa hatu ingan anon asi marohamali Tuhan siyan na mabuka sa ato na mabujong yan non now pasatu tu ingan para diyan ang pasatu kinani oma totong na mangkong pami asi marohamali Tuhan jumuru rasi hami siyan adu sa nami asa tamahami madyan o kaasasimi doho basa-basami tangi ho jalaw luoy na Panginoon namin mangido hami di bagasan kuwar niya na mo Tuhan Jesus Kristus si hokop jala si balua hami amen. Kata ini bata kita dihamu keluarga bala bagasan sadarion ulomba di parnak Mataniari penetami ma siang bilip bisada ayat bisada sonoma di dokatan ay Kristus to hamuduan yau jalalaba nang hamadea ay Kristus to hamuduan yau jalalaba nang hamadea karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan sonima yang ko sahatna ujian itu hata dihamu keluarga secara khusus ison bunga si ube nguruni ina nata haulongyon di Portibion selesai sudah semua perjuangan parsaoran akan adinggan dot aka ima ulona di Portibion alani naing bohonon si Paulus tonga-tonga dihita di son padu-padu pakini ina nata holongyon konsidum do sube akka udaw di Jolma di Portibion alai atipe terasa aneh ay Kristus doa membuat dia jalalaba nak amadean saya tae tong do holan nama ngomong di ekonomi ima pangomoan alai di Napolesia kematian adalah keuntungan ala pacupang dohon di mata si topa Jolma itu di dohon dari untuk gabe make alai mono osa udah dotu di mata nanti laut sadario dihamu keluarga mono tumpe mardalan laut hamata kotawon dan mono di sini topa hita ima tapasan Tuhan dalam sadama hamu nang keluarga ison itungan-tungan ni akana paotang ibadasan na pikiyon nakadong benian sumon tangiyang pamuhay nanti di masian na posota magsituga najar naon nanti kurang adong be ulan-ulan haumiyon ulan-ulan di Portibion nakadong jalan kata moto dan si Paulus kematian adalah keuntungan hita mamono somati hita wama maka gue Portibion, tak mungkin ikomate do ita. Jalan Napolesia bahwa kematian adalah keuntungan. Nggak mau ngomong behamu di son. Angka pinompar hati be secara perdagingan. Ponca tu matangis hamu. Alai secara Portibion. Nunga mau ngomong hamu apa keluarga. Mau ngomong bah ka persorangan di bagasan sadarion. Amang bertinagate. Nakadong benyan sumuna jono baka kuibe. Nakadong ibe sonari wama asa dibereng na torobon sadaru hamuna jalaninggan aka parsaran kuna nanga kana ni utang kunaon basi tumpam manjak na si ngaro na si daon sian aka buat nabi alani pati kuna ma
ima pangkomani marhiti-hiti isok kita. Amin martanya mereka. Tuhan di mata isoto kami rap keluarga paano bangkeni nami na jumolo di alam ko. Kung marsaringar hatam itunga-tunga namin secara khusus itunga-tunga di keluarga ipatulingi Apostol Paulus ay Kristus Tuhan yang jalalaba ng hamadian. Sa nilingo na rin Tuhan na ulit Tuhan do pang-umuani maruto kami siyang agkaudal namin. Alay din na porsiya kematian adalah keuntungan ala porsiya kami nunga sa hapi na namyon ima pajupang rapto di surga kasunangan na pinaradi o di kami akan porsiya. Dan dibegasan tikyo na rin Tuhan isondo kami akan napinilipun padu-padu asa mardalan ulaon habatakon nami ulaon marasari matuaon ni nananyon atau kali Tuhan o manamangkongkom kami saat namabuka saat namamujungnya no ibagasan damai nasiako marhidi anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuhan amin. Edita nomor 420 ayat 1 ayat 7. Ona luja ona sorat posroham di dibata. Ona sorat posroham di dibata. Dina hasil dina borat di babita do roham. Dina hasil dina borat di babita do roham. Unang ganggu rohamu dipatok ni dibata. Unang ganggu rohamu na dipatok ni dibata. Pasatona baga-baga pos roham di dibata. Pasatona baga-baga pos roham di dibata. Sa unang behotal tibain hahulong muni. Asa unang behotalu tibain hahulong muni. Bereng Yesus Tuhanmu bernip na tinaonay. Bereng Yesus Tuhanmu bernip na tinaonay. Unang ganggu rohamu dipadok ni debata. Unang ganggu rohamu na dipadok ni debata. Pasal tonna baga-baga pos roham di debata. Pasal tonna baga-baga pos roham di debata. Alani pada warsakmu hot matiup Tuhan ni. Alani pada warsakmu hot matiup Tuhan ni. Tunadenggan duli togu saluhuk nama saya. Tunadenggan duli togu saluhuk nama saya. Unang ganggu rohamu dipadok ni debata. Unang ganggu rohamu na dipadok ni debata. Pasal tonna baga-baga pos roham di debata. Pasal tonna baga-baga pos roham di debata. Napasada maruhata ramadong mahita di tanggiang alea manami. Alea manami saya tidak berdia marukanmu saya romahajamu saya saud moloboni kami pada Tuhan surga di bawah hijau yang kami senari untuk Tuhan siapa saya Dios ay Roma dapat dosa telah unang kami hikmat mungkinam bantu kami siapa ay Roma jauh doa tangguh roh yang sangat sering
Idungani asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Dot olong ni rohani di mata-mata. Dohot para sauran ito di perbadia ma. Amu salu na tayo amin. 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 Oras manita pinasama ko Uriya songoni mali hamuna hula-hula nami si marmata tulang nami si tumorang obar dia kada tayak karaja nami nuain pe upasat taima jolo pertiano to hamuna gabe horas satta di jok karaja nami rajani hula-hula asalong manigo yang kaudo ta potong ujo kami dan tulang nami kupung nami si tumorang adoraso di pasahat tamu sabuk ni denangon dengan majo hamiro pasahaton napuratier tuhamu raja nami hula-hula nami sinar mata nang sibain pokok batang tu denangon so ni manang di hamu kana tua nami na tua ni huta tiro hamu ma amin na abu so ni hula nami kerja nami ya naik pe borha majo hita ma pasahaton napuratier asa tiar ulau tadi bagai sedarion marhite tang yang ni akka hula-hula ta asa tau majo berdulu hula-hula ta si marmata siu turang tai jadi las kadia ma nope las langsung ma di pasahat tulang orang hula-hula tulang semua orang apa saat tahu pulang situ orang? Enggak ada sih. Semua orang sekali mana pelaksanaan yang kau mengenang pertikit orang dua ini, orang dua puluh hitam. Tulang situ orang? Tulang situ orang. Apa saat tahu pak? Tadi orang masih suka boleh mau pulih. Tapi sih mah naik kan mah boleh mau pulih no. Jadi masalah belum saat ini lah saat tahu mah tunda dua ni udah. Ya bi jeloras. Wah, Ngabe raja yang itu. ulang mau ditempat. Jadi mulai tema tulang Sony me napuratier napasatami kasatiar matutu panggabi perhorasan dihami pinoparni napurumunaun nuai pe karajanami Kopar dia kadata pasatai matu hamu asahamuma mabes sabun ni dainangon asadamu akan naulis manaputi nadingkan di kami tinopar ni dainangon soni majo pasatami tula-ula nami simar mata Gabi horas. Bukan. Lala ibu do jonyon ala ulus waktu josan bukamu macam ni. Coba solo buat tamu macam lo. Buat tamu macam lo sih. Bertemu dulu sih. Oh, Bulu tok. Ya. Ya. Jadi kata imam itu kita ison itu orang itu Tuhan ison jauh ulang-ulang marmasa jauh akadomat punta tahun marbuat firman ipar porang mahape madabot tawam jadi sampai itu pasatun na memang semut sabut siap ulang memperkirakan itu dari lu faktor itu mana pun kan ada di mana pun jam kena mudi dong tapi nomor
sayang giatnya pengiduan nami itu Tuhan. Selang gajang murnya ka pinoparmon siyak po niyan ito ngagajang na no murmo alay ko lupa ni duwan namin yan ito kung lagi itim pa man yan nakaumur ni pinoparmon ito alaho nga tarpoto liho gajang umur opong megar nga tumulo dyan liho nasa libingon napapaggabalgaw ng kaberekon ito. Sabi ko sa didikyon, borhat na kayo, sila madapat tatuhan. Jadi isok ito, manaboy, upasat kami jo, sa ulos sa persirangan po ito. Uli maruhan ito, tangyakon, ang ula-ulamon, sehat-sehat, adong tatsarian. Asa siguro amin sa magyarayo ito na. Jadi ope songon ima jo songon hatan tu itu di pasar kamu. Kamu pura spiritual di itu aka ya kabere mo na hola soni be jo ya ya horas ya horas wah mulaha pas raja ini jo pura spiritual saat na sida kamu jo nanda Kebatangan bener sonari itu nah rasa ini menjual katlang Sakit tadi, daun cimarmana. sahab mo dua kata yang mulai tulang dari mediana ka yung para munom jadi nuaipe ya muna guru nami wa kamu manjo ko batang ni de namo asa tapasad ulo tu tulang ta situ orang guru nami hela nami manang lain nami wa kamu jo tu batang itu so malay nang tutup satu bijangan non. Này. Jadi sonima di hamuna ulang nami si orang, ala nang si kompresian udah nami silang mata, asal wasat tayo na ang pagtikian, kerja nami nalaho kasahaton ulus hukum batang ni dadu nami sonima so wasat kami ulang nami si orang. Sonima ni kita pinapalagay kita sa orang sa semua. Aku kena dapat dari asal orang Doa kita kemana? Bapak Mama, mengasa acara kita, rumah mau akaman. Jadi melihat nak, yang berumur nabi, mengenai bahasa tamu, kami praktikkan di bahasa praktikkan. Arani bahasa tamu nakil, namuratian. Angkias waktu tiada kamu berlalu dari masa umat rasa tulus itu warpat inganan lah enggak kejangnya umur ni nabo itu nami nasor madon angkias mah gajang mah dihamu umur ni umur muna kamu akan aku kosong jadi semua ni mah Kak, kami jangan tak.
Isongoni mento, idolo kumju, rono kami nang ison, ibatom, imanala basahap, ulos inokkom, ang giat ma, kapukkom, tundim toka, pinopramun, maritesinun, rasma, rohani ka pinopramo, lalaw stadi kuno, ang giat ma, so kata sinama dua, masih nuhono, kajangin anak jang nisuku, kajangat jang nuruma, nunga kajang tu yung murumba ito, alay, kajang ma, umurni akka pinopramo, soalnya aku bahasa kami seperti kanon tuan makam purnami malah dengan pasar mak nama ulusmu itu berjudi. Hamu selalu nak kawin nami bermeton di mana tujuan nanya orang mau. Matusu. Nah, ya. Oras. Langsung. Jadi dapat pengabahan dengan nang dia ke pacar ya pecangotan di pasna jorma. Selalu dia kamang raja nami ulang. Saya dicakup kain masa luna ka hata na uli eta na dingan hata pasu-pasu na pinasa muna oni mazo makamalateo tulang muna tulang nami si tumorang sa soni tulang ulang nami si lamada alai asa harus kop belum tahu nak katulang ibang idola nami kau mazo kami punya laman na tujuan nami musik kuria para musik nami lagu kuria Akalay nami, ela nami, ambor nami. Kamu. Lain nami, ela nami. Hola. Isi waktu lagi. Jauh, saya udah. Oras. Sampai punya laman mereka. Sut ima siapa tangari tung na horanau pedi sojong akka di hamuna sudinang bodotung na horanau pedi sonduang jong dang dohot ako pungmuna buhabe non anunga matua bedang boybe songon na jolebe gopis mardalani jadi di hamuna akka nak niba nang songoni akka paramen niba nang songoni akka pahopu Dison las marohatta na lau paborhaton na tua-tuaton ima kangon. Bolo sian cara perdagingon nian bol dihamatianon idon na borat dihita na mangulu. Alai kusudido madelani bolo songon akangon nunga bodohan sarma tua bete bolo akangon.
Jadi bolo sian hami nungangin songo pedweni suhut moro tung dahulak kata penungai kudok ko joro di son moro tung na dijauh penok kita akan alaho marsiana kapikiran manang songon aka mangalian songon persigula sakilo balas marohamuna dihamuna aka anak niba pinoparni aka ngosa luhutna bamauliate mak Nainggulat turuan. Jadi sono mai bapa dihita namar hangi peparan de putai raja nenggolan nadong di hutan asal pogoni alamak kita suang songoni idongan sabadan nami siregar isok kita tarlumobi idongan samudar nami pinoparne puta perupa sekulang batu si boru girsak isom mahamwa kamang dohok boru nami bere nami asa tapena carata doau sian huta pak nenggulat turuan atung na holanao pero di pertua ni na tua-tua unak pelabora roamuna alana babe no jadi atung na semua dia bendo silanokku uploadku tu ang tua bang niba songoni man non songon hubain na non songon sian hami opung bunga huta muliate gawe jala horas jadi makatai ma tutuh disok kami hadiah bumbu nasuhun mama pungudo hami akahagi munan itongani huton terlumobi lengkap doi sona ke kapino parne putai raja nenggolan anong gadok doi tasada mandok hata siapa parne putai dah jadi dihamu bona suhun inaro hami iso marpungo marsiala ipertua ni na tua tuon na sorma tuon rapak marsitanon doi hita hata siapa kami tong dihamu ni rohon turut berduka cita tung adong petar pabungu siap balgani rohani akahitan amarhangi suang songi dohok boruta dohok bereta tonggi mai hugula asim mai usira ipertuan na tua tahun ala hita berpesta hudul do otik pehata dohonon nami tangyang nami tuan materi batana mertua ador hadukan na batagutugu talini horbo ador hati tipa tugu talini lopu nang nama sudah pino pernah tuaon saya horas bagai gawe akap pino pernah gajangin nat yang dijabu gajangan nating sopo ngagajang umur na tuon mamita mahita tu amat tadi bata saya gajang mak umur ni akak pinoparan na poso sidok buti masa kami hana lubat tukup upasata me matu agi nami lubar raja narong di hutaon be kamu hatata gabe jala horas di bagasa situasi protokol kesehatan COVID-19 sia alai tong dobo ita marpungung menghadapi parmoding ni natua-tua na tahaholong yon. Diamuna keluarga besar hahaduli namin nenggolan. Molo siya sudut partuaod do tang pala biya turan na siya pula bihamu. Arla si roha naman yan. Jadi dong pula say adung biya te. Jadi yang go akangon ngasaha be imana tu napinasita ni rohana. Didok natua-tua ngabagas marurak tutoru tibo marbulung tu gijang mardaka tu habirang mardaka maratu tu siamun jadi olah ni songoni itu umur di portibion marnini ho marnono bete jadi ima anggona marnini marnono nak saya sudah jol mana satu sih alai di dok pe di hatan tarsuati tak ne 70 do umur ni jolma mola tung pe di yakin na tu 20 ngamardongan hangalu to ni jadi tohore sudah molonga 27 gijang jolma berarti nga hangalu to be olo mga pikun mardosa geleng mardosa do imana jadi odak sopa do pesongoni mauliate madi tuhani ito petong rikun lalaw mabul sama teyan jadi yung kakangon pas masongoni dok yadet tay nomor 212 nung ngalu sa awo tuhan di siulu balangari nang tumiwa pajupang rapang ho di surgoy nung ngabok matanyari lam jonok nang ajalhi nung ngabok matanyari lam jonok ajalhi nung ngalu sa awo tuhan radi mabait ing anak tu jadi idot tong ikut tusido hita jadi idot piseta alayati pesongoni molo marsirang daging tu daging tong do habo rohai de benedok na tua tubuh hawur parira di laring simangoding haru matua bulung pena tua ni balung do roha molo ngamodding jalani maro do hami di sona kahangi anggi do limuna siregar rapat berduka cita do hita anggo parmoding ni tuon alai manang na ruang dia pe
Molo nga mo ding nagtua di do aka nagtua molo rupa do in sa julo berengon alain ko dia kaulaw di pudiat do si berengon lapatan nga baga ulaw no songonon tu pudian nyari pe tong mena songoni baga di hamuna tenan konna asa dapo pasu-pasui jadi ang guhamatiat do proses do ngulur tubuh marhasohotan modding jadi modding do tong warna dan idok mate lapatan odding satokin ay pajuk pado hitam musim menuru hapor siota ido ben dok dia detei molo masih hodiau ingok mana di surgoi doau dapat to na tu surgoi ay hope so nang do disi jadi tu sido sudah tujuan itu anggo pertibio pasatokin ado parlape-lape ado dang arong na ho ison namoran na pangkat perpangkat nagugo nagali mate do sudah ikom mate do jadi dang arong siya jakono molo gijang rohani tol malam mamora lamar pangkat na lupa deh dang di ngoti mane mana pe ikom mate. Jadi alani Tuhan muna dohonon nami ma akan natinari ni dahangon ba pupuk kamu ma songon ulaun na siapa di ngoluna mana nungi paujung be ulaun nai baga do parsauran yo tiki ngoluna amu pe tiru kamu ma tong ihuto kamu ma bogas nai jadi holani do si dohonon nami nakane ai patudul. Jadi tari ngopang-apu dinggam aulalazo sepasudan teh. Today na huwadok kami imas mulai sian tugan enggulan tusudi naro di tikion di pertuaun ni ina na tahoholong yon sarado hita lau pabor haton na tua-tuaun tuinganan para dadar satokin. Jadi siap kami hasuhuton mauliate ma di hamuna di harumuna di sadani rohatta lau paberhaton netutaton songonima siap kami hasuhuton tuhaha anggin nami dohot tu anggi doli nami strigar nang songoni tu dongar saburar nami purba sigulang batu girsang dohot siboro songonima hatanami kami ma tuhamuna madok hata pasu-pasuan siak hula-hula nami bulahanamak si besabu ni dainangon si marmata lau samu makaraja nami mangkolahu tulang nami tulang narubut marga sinaga huliak kami mapertikia tuhamu raja ni hula-hula nami mabain hata pasu-pasuan hata nauli tuhami pergelengom munaon hula-hula nami bulahan amak si besabu ni dainangon si marmata lau samuma manggorah tulang nami tulang narubut sinaga botima pasatami tuhamuna hula-hula nami si marmata kamu ya di si tempatnya boras spiritot di dah buru nami tempat ni boras spiritot di I see oke. Jadi di hamuna mang baru nami songo katani si tua-tua matutuna madokon pirmain napoki bahul-bahul pasalongan pirma todimuna saluhuna dujulu ma kapangomoan Eje raja nami pasatomu masonar bor spiritot di nauli gabi jaloras mas makena lator sama-sama sekalian masuk sudah angkat tulang nami petulang rurubut doa katulang nami masuk ma di soroham itu tuh hula-hula muna naing pasahaton ulos tohonan doh akka ulos holong jadi adorak soh pasahatami dope ulos nalos pasahatan nami tu hamuna pinoparni iboton namion aso hujahahod jo ulos nalos pasahaton nami tu hamu
ulos na law si pasahaton nami siya hula-hula si marmata gudang na 10 lebar. Gudang na 10 lebar may. Badawang ma. Nomor sada anak dohok boru ni nasa urmatuaon dapok masudi halaki 5 lebar jumlahna 5 lebar. Anak dohok boru. Anak dohok boru tersojo. Marganing gulan mang na dohok akabere nami. Disoro hami tulang muna manang hula-hula muna nalaw pasahaton ulos sigajang rabu ulos na tanggo dokono matutusongon na di situ tua balitang man na pagabi tumudalo si taduan ari muna matong gabi asal mahamu hidahami mars pauloloan matutu bitang na rumiris men na obun na soboro anak petong di hamu miriris boru pe tuk torok matutu MS tabatua perlinggo manisi boro debatar nomor 2 sudah matok kita di parorot matutu jadi ulah sope pasatai masonari di tempat. Manang pahop po namin ison. Bitang narumiris men no pun na sumarop. Anak petong dehamuriris boru petuk torop tabat. Patutu. Beti mak, ulosok kamu mak. Amang boru doh iboto nami di son rohami tutu siak hula-hula munan songop pasahaton ulos manang na ulos holong tuha muna jadi dokono masongot sina atan na tua-tua tutu ador haduk kamen na tugu-tugu ni dopu ador hatiti tugu-tugu ni horbo nang sorma tua matoko amang boru dok na boru patugu-tugu pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono sahat mai tu namar odok-odok pasahatam Sadanai Larak pala manot terap. hula-hula parsiat tapi ay hami do tongon hula-hula parsiat oh iya jadi hula-hula bertali-tali iya saru jadi kecilapat jadi lau pasahaton ulos natanggo ulos siga cang rabu si matua muna jadi songon na tua-tua matutu dohonon bintang na rumiris o bunna sumarop anak petong dihamuriris boru petuk torop taban inang adonge butima
nami. Alang adong dope liwak kami ulos di son. Molo adong dope hira-hira naso dapot. Songon idok na tua-tua mantututu pinatik ko menahujur tu tau pinitapian manang na tu dia pe tok kamu lawa peperan ni iboton namion sa itu si mahamu dapota persaulian. Jadi songon ima songon ulos na pasat tami tuhamuna sude peperan ni iboton Moli ate madi hamura jani hula nami. Songoni dodohonon nami tuamu na bere nami. Akai toko. Bapak ni si Mekar sudah mutu muni bere nami on. Moli ate ma akapahopo. Hami tulang ni omakmu. Alai laus mangihu muse anggim siapudan bere nami muse. Omakmu bere nami anggim siapudan bere di dama. Mau lihat dohonon nami di ulau sarimba tuan yang mangboru naboru nami bere nami. Au buah kami nak kaning boras napir adok kata ni nama tuan nama dok pirma poki bahu lingaran di pacamotan. Diamu na tininggalon ni bere nami on. Basa de bata diolo itang yang ta. Sai luju-luju ma diamu akadalan di pangomoan. Ima hatani harbu epir. Dia muna bere nami marga nenggulan. Ala kesepakatan kamang boru akabere. Oh lo tulang. Dia kata Tonggoraja usukur do nakaning aka napi lupus nami opi gado aka na hopar. Opak doin na ido amang boru. Gabe macalah horas. Alai molo petuk tabbas ada manabaya kanau li amang boru dah dang na mangalo songon idok moteng aka peraturan dia kadus ni roa Tonggoraja. Gabe cara horas. Mau lihat madonon nami dia mu akalai. Molohami tulang neomakmu tulangmu muse mari utus siapudan. Molo udokot tulang-tulang gabe roa. Alai dua di tulak kami so. Tulang ni Opu Mekar, tulang ni parumen na siapudan. Kami mai. Mana songot dia pen nona kabere hasian.
dalam nami akan kesepakatan tong raja. Hebat matulangon sotung nimu dah. Hebat matulangon sotung nimu. Molo penau ngaka kesepakatan ini hupadala kami aka berehasian masuk tuatai dah. Unang bereng nilai ni si benon nami. Tok kami. Alay si dohonon nami pesan-pesan. Molo ditiki ngolu ni amang baru nahinan opo may kardoli dohoton dakyaon matse to tuhami unang alanong mati nung mon adu halibere amu. Alanong mati nung mon gabe lupa mu tuhami tulang muna markasinaga jangan-jangan. Si dohono kuak kalay. Dipudian ni bere nami onanno sadaro hamu do perjoluda unang mekelek lamu saunari marsogo tu begi hami barita ala dua ditulak kami son marbede ido pinopar nyopu mekari unang ido hinadenggan dia kaulau dah molo uleon pudina do si berengo diulau sarumba tua inna ima pesan nami tu sadaro hamu akabere manak songot dia pe ngasot tamu sude totu pasipeo nakana sipe akaodeng unang marsiho mamutu hatai sadaro hamuna tubuni berenamion lumobi ho bereda itu dah ho siap puda ingok puda ni tulang bapa nahina pe dokot deh danggulutan gulutah do hape hasadaoni do mandujui do hina dengan dia kaulau sarumatua jadi pos marwana misi mama ketiki hami oh lu tulang mama ketiki hami akabere nenggolan pargonggom punguan sada tu anak tusok kamu anak dua hamu anak pargonggom tu baru sada sudah termasuk anak ini kapahopu las rohamu dipudian ni berenami dah las rohamu molong ngalas rohamu perhatian di pasu-pasu ngelujah huma penulon nyon isa masaunari nian tak sono nulon nyon ikon odeng tangtung ada kesepakatan COVID-19 molo pe marpesta hudul hita molo song kami tulangmu sadok hami pos rohanami marpesta nagok do marebasi do di pribadi nami dah asa marebas akan uli tuamu marsugut marsiedu akan adingga tuamu alani di pasu-pasu tua tamu dah para musik dang nama rotor hami bae namang romaho berehasian om mana tulang mi iya pau pui sada utusan akala edang namari perda toka so tu manari tahu mu tuami daw inong mu na pinupus di bapa nami nyom mu na pinupus di bapa nami dah ido haroro nami di son baik par musik baik bo Panikopi dia akan uli akaleku panikopi dia akan ada ngasih kami tulangmu asa pinatikot pujur di juluni tapian dipudian ni berenamion sadaro hamu manangiti hamu mangarato basade bata saya tur-tur ma dia mudal di persaudian horas niu pehami roma do kamu razani hula-hula nami siak kami puna hasuton do manoppa hamu hula nami lasma rohani rajai songoni mazo baboto kami to hamuna razani hula-hula nami tardiparingkan rajai manian barisanna asa sumak karoro nami madda fotor rajai permusik nami beda bang mazo asa huda fotok kami huzala kami razani hula-hula nami bada bang
japarat turajay nga sahat dewek kamu. Aw nga. Dohonom matutusongan ni dok ni si tua-tua. Bagok na marhal to matong nadiagata di Robian. Horas matok kami na madjalo. Lam tugad na matong diham na mga lean. Matutu. Jayope. Tudian na mahitam se berangkat. Soni nama? Arong dope? Oras nama? Oras ma. Nga masih jalangan behita kerja nami. Oras ma jalagan. Sa tawi katulang tung mangingot to dohami mungkin namar tunggu mahamu di hatami sonari o majojo asal pasatami tiki hutulang nami raja situmorang. Hida hamido di sadar rohamu di partidangmu di bagasa partikionon hanggia ma di partuangan ni naboron lam husadana marohamu hubere kami ala takas du hida hami ripa rohamu di bagasa partikionon ala nai hupasatami majo boras pir nabinoan ni akan atulangmu Gabi tulang gabi. Dia mau boru nami asa jalamu boras senat tulang tahun pasat tamu mana tulang kuboru nami. Tiap kamu boras mulai pasat dia mau boru isa dora tulang buru nami mana pe perbu pir nabino munai. Huboko kami mak so hatan di pasu-pasu tuh kamu akap pamuron naim bargani golan birma poki bahul balu pasalongan birma to di muna salhuna pinopar ni naporuon jomuk ma akadalan ni pangomongan Ma tutu sesongon ni mamusia naporu tu akadalan ni tangyang nami hu pasatai ma tu kamu marhite ulos namar rabu gabi tulang gabi. Tu anak di naboroma pinoparna teh pinoparna do boruna 5 maju amulnya 5 maju mamu jola kayak itu do pernah yang boru adur hadu kayak menda tago-tago ni lebu sor nang sarma tu mau pinoparni na borun sahatu nama nugu pahuku ma tutu pasahak mak baik. Sahak mau siapa boru gabi tu tulang iboto namar hawa meranggi naik pasahatam naik mak akaulus nalas asalas merohin degmu nak partodiomu marhite tangyang nami katulangmu asa songok hatan di sini batu masih dohono tubuh menata bisu di dolok ni stapong sudi akapino permuak kamoru anak nabi sukmai jala dabok jomuk akadalan ni pangomuan pasahatamu mak Gijang ate parsi marang-arangar namai lo betul songon di partikenon di haroro nami katulangmu molo kuasa taima ulus ni daging mundang partodium asalas rohan daging nang partodium musong ni pasti dongonon nami Tuhan makan purnai pasahak mak seperti kono di partuan ni napor ito namion rohami hula-hulamu pasahat to dalan itang yang nabi tuhamu asasungkan namba hata sinabatu masih dokono pakatin na hotak benom may gawe panjoruma husi hamatong mga laka pinopor ni akaboto namion jomuk benon di bata dihamwak kadalan ni pangumuan baik mamang anay
Kami tu. Askop, saya di, iya, no saya, iya, non, iya. Songoni meto, molo pe, tuk songoni di karorona mi di bagasa partikianon, di partuan mi itu on. Buat kami di son, ulos nalas, salas roh daging nang pertodiong muna. Asasong kata sinama dua mi sinukono tuh kamu. Gajang ina tiang ni sopo, gajang at tiang ni rumah. Nunga gajang umur ini. Omak muna na sa rumah doon, gajang matong umur muna dihamuak ka na uposo. Pasahak ma. Abuah pasu-pasu, pasu-pasu akatang yang munai, akatulang akapung doli, ape ma tutu upar sebuah name jala tua bara name, buan name marhot martongani jabu. Dihamu akatulang opung doli opung buru. Sikap ni ulo saudara takas do tahun ni parapotan tanau dari ulo kudul do. Jadi tung nasongoni pihami roh mengadu pihamu. Sikap ni sobanami. Lasma rohamu naraja nami, baik kamu mabarisan muna. Jadi di hitabon asud asa tabay ni durata, asa tajuk pai hula-hulata. Kami manopon doh majalang hula-hula nami sikap ni soban nami. Beda mangujo lagu huriai.
ina bulung di tebaho bainokku salai selian horas matok kami hula-hulamu nama jalo songoni mahamu pamuron nami nang nama kalian oleh Yang matu tuh gabe majalah Horas. Ngasa Pak mulu Aulan Horas mah ada buah apa non raja nami. Acu garin yan. Namar horjahita tabang hidup pita nai asatani. Ona tulang nami si galingging suang songoni raja nami rapak dumaniado rajai bunaniari nami si galingging. Bargelengon nami poporan ni naburu nami. Disok kami bona tulang nga robe kami magadopi jojomu babon ang saat kami dipogon ni alamamu arong do dibuan akka natulang muna boras pir asa pirma pokki bahul parsalongan pirma to di muna salu na say jobo ma akka pagabon Batutu. jadi langsung may pasatay boras pirate Nauli kami sekarang pasat Horas pasat boras pir pasat kanat tulang mah. Oh sekalian mak do boras pir do siapa nane hari Gawe kerja orang. pasat tamu nggak pasat tahu Pasat tamu kanat tulang. ano pe kalau boras pir pe on pasat tu betul sa kalau boras pir ngabe saat ditabani akka amang buru Gabe opung gabe. adong do di kami ulus nama rabu alai ngosia dus rohatan abu dari opak mana terpasat kami di tekor Gabe dipung. belum jauh langsung metuju lo teh Gabe. persagoma mbak tu anak do buruni di boto namion Persagoman tu anak dok boru. oh Satikion dinaong taulaon ulaw na nadinggan di pertua ni iboto namion kami sian bona tulang manang iboto ni opung nilai kon rohami ibaga salas ni rohanami yang pasahaton akka nadinggan sesuai dohot pakkatiot naborngin kolono pak ma natar pasahat kami alay nang pesongoni molope tung sudi dak sudi hamu tarulusi hami di basdekion sai ditabai tuhat tama akka pasupasuna tuhamu pinopper ni boto namion songoni manang tu pinopper ni ibo naboro ni bapa nami Ulo tulang ulo. sudi mahamu pinopper ni naboro ni boto nami sai ditabai tuhama akka pasu-pasu do akka perseulian dihamu tujulan ni arion songoni penon ulus nabui tarpasahat kami lasma rohamu lasma nang rohani partedimumna songoni ma jolo songon pasaton ulus Soni mo pun udah dihai mau se. Oke. Jadi mau lihat mari tuata. Jadi saat matuhami partikionon dihami bonaniari muna. Jadi ang boru disaluhut tamu papan purnami. Rohami dia palatikion di partuani nabornamion. Rohami dison neng pasahaton songon tadani holong nami tuhamu baik penon tungna ditordahami sesuai kesepakatan data doidna budari di na martonggora jahit. Gabe tulang gabe. Jadi
di batu pahami di son songon tadani holong nami marado kamu saluhut tung na pe o patanon na buy tarpatu pahami mangido hami naung sudi mahamuna naung dapotanul uliate di hamu kapan nabor nami. Jadi pada sehari itu dia mapung hasatanna. Sono mata bayan deh. Salomon tu anak di boton namion. Ngapas? Jadi mau lihat ma di tuatta rohami di son sian bonani arimuna marga sigalingging udah ko kami ma pada saat on tarap dia pumuna nama sebenarnya alai sada pangidon nami tuhamuna saluhukna adok kata ni nama tu madok molo diulah sesongonon namoting manang na ditari ko keluarga tahita inung nga biasa jala memang ido dalam na manopot debatana jadi na luar biasa na pangidon namin tuhamu dipudian ni nabor nami otto molo sadaro hamuna balas marohan nami marnida hamu akapaparan ni nabor nami jala sidon nami balik tang mapagabe tudal setaluan arimuna do salu na gabe molo takas didahami hamu salu na marsi paolo-oloan tawa sama. Pema tutuh persobuan nami jala tua bara nami gua nami mahot martongan jabu esekap ni tulang 10 majari-jari pas 10 zadahut si majujung tung tangan marsoba pehami di ulah sedarion ipar borhan ni nabumu nama tuon balas marohamuna las do daging muna gabe jadi soalnya ita bunasur asa tatopon opung ta bona tulang tas sigaliging bona ni harita sigaliging taparade dirita dihamu permusit nami be kamu lagu hurei asaborat tami lemah jumpai hula-hula nami.
Jadi songoni mari raja hula-hula nami opung nami bona tulang nami bona nari nami iwi do bena bui terpasat kami mengaduk paradupuk kamu ke raja ni hula-hula balas marone daging muna las songoni dot di muna mulai ate. Jujur nguluni na tua-tua namion ya ina namion naung jumolo maruzungon tubuma ina namion di huta perbuluan tanggal 30 bulan 4 tahun 1977 dung marumur inong namion na burjuon onom tahun pidama tu huta tupak debata jadi magodang ma inong namion marumur 20 tahun marhasohota matu bapa nami anak ni razaitu marga nenggolan jadi nung adong 2 tahun jadi nung adong 2 tahun marhasohota ma inong namion jadi nung adong 20 tahun marhasohota ma bapa marhasohotan matu bapa nami anak ni razai marga nenggolan jadi nung adong 2 tahun inong namion dohot bapa namion di basa-basa tuhat tama 2 anak tolu boru ia anak siap kangen mangalap boru ni razai boru siburan siap bangun di basa-basa tuhat tama 2 anak opak boru ia anak sipai 2 mangalak boru ma ia boru ni razai boru si maramata sian lai pinagar di basa-basa tuhat tama dinasida sada anak sada boru ia boru siak kangen marhamulia matu anak ni amang boru nami marga sigalingging di basa-basa hoto atama tolu anak 2 boru las nunga adong pahopuna sian boru sada
sian marganai baho. Ia boru si nomor 2 marhamulia matu anak ni amang boru nami si hotang. Las di basa-basa tuat tama dinasida sada anak. Ia boru si nomor 3 marhamulia matu anak ni amang boru nami si hobbing. Dang adong lebe dinasida danak pungu masude pinoparni inong namion na burjuon pahopuni sian anak sude walu halak pahopu siap boru sude pungu ono palak tabasada nono sia pungu masude sia halak. Jadi pungu masude pinoparni na tua-tua namion 20 nok palak mau liate songonima jujur ngoluni inong namion na burjuon molotung adong utang ni inong namion radedo hami mabayar nang songonima dohot singir ni inong namion radedo hami majalo mau liate nami di eda nami di sudema dohot diakka boru sude naro hami si matuani boru muna sia si hotang songon ni dok ni na tua ma amang di pudian ni inang namion mardame sonang mahamuna merbagi ma ina godang marbagi dinautik sondok na tua amang na tua dang sudah pulung nang peso sadia dang sudah uhum nang peso sadia songoni ma hata saotik ku pasahatami sia simatuani boru muna mulate ma Soni Bama amang musite jadilah soni ma di hamuna razani hula-hula nami hula-hula namar hamarangi dipanggil rohan nami mardok hatapas pasua mahu kerajaan nami lima di hula-hula nami si hotang si tohang si tumorang si hide si lalahi si majudak gultum sali masuk mahamu kerajaan hula-hula ulo tungang di sonna yang nasida hula-hula nami si hotang hula-hula namar hamarangi si hotang si tohang si tumorang si hide si lalahi si majudak gultum songon hatani perbuah pir gabi tulang pir mahoki bahul pasalongan pir mato dimuna luju ma akka pasamotan matu tu las pasata ma tu Pak Boras Bertodo di bangudu timuse sesuai tonggo raja opak do ulus yak kami hula-hula muna marga sihite itu gawe horas jadi asa hutur dahami sadamon tuanak ni ibu tonamion termasuk mau salah termasuk mana
nami tersonima persahat niulus amang buru. Mulai tema siap kami. Mulai kami ma razanami razani hula-hula. Jadi tersoni do jalangotta do razai razani hula-hula ta sona mani mana-mana. Jadi sabor hati ta radi mahita soni ma jauh pasat sakita bona hasuton. Bain godang bain ayamang lagu huriai. Jadi soni maraza nami razani hula-hula tuk soni pe ya kasobani nami dan nami ni kamu hula-hula nami lasma rohani razai soni ma dohon nami tuhan mu razani hula-hula nami malate. Jadi soni ma di hamuna razani hula-hula nami hula-hula partali-tali ala nafsikop nakim marga si marmata ditikina pasahaton ulus nasida di acara nasida pasataima acaraon tu hula-hula nami marga siburian hula-hula nami hula-hula bertali-tali siburian sok kami hula-hula muna marga siburian asa songona mate yang meru asa jolo-jolo di pasat kami perbuih pirat yang bro. Gabe jalan horas. Nah, jadi dihitaka ina asa tapasa buah pirta. Ya dihamu permusik nami. Asa bek kamu majo lagu re. Nah hobartu
Jadi songonima dihamu amang baru nami ima boras pirna di hutini akan tulang muna songon hatani si tua-tua madohon nami pirpoki bal persalongan pirma tot dimuna salukna jongok ma dihamu persaulian. Jadi lanjutna oh tu storok rabu nama teh. Nama. Jadi songonom ma dihamu akamang baru nami. Hobar ulus na diwoni akan tulangmu mungkin songon pakateon sina budari do ditunggu raja teh kamang buru. Olo. Pak mate. Pak do teh akang. Ate pak do. Jadi bolo dihamil kan orang tumuna ni sonon tersanggup di menon. Ate mang buru. Sono do razane hula-hula. Tingsian ulus tohon manang nabi gadi be kamu ba tungna di meja be las maruhanami tarsoni do hula lana borne di tongkora jatat. Oh gawe ma jalah horas tutua. Jadi pak duin teh. Jadi bolo alahami amang sian hubang dohami. Yang molo tung na adok pe na budari tongkora aja si songoni di son ala hubir kami. Jadi isod do boru nami huber kami jongjong manang nabahapi amang herbak konon nami do anggo ulos holongon tu boru nami on alai tung manang na songoni penon jarak na waktu si hami do amang alani kopi sonari jadi asing go ulos tohon gay majalah horas atas songono meta banyak kangi ana hopar ulos tohonan piga makang piga tohonan dotong neta hatayak kang obat menna jadi ate amang muru bolo bangidon namin ya bah siak kami ulus tohon apa bolo boy dia di ulus kami langsung amang muru waro ada amang muru molo ulus tohonani herbak kono muna do langsung alai molo ulus holong do mana boy matawai tu meja molo ulus rohata manang dilibak petaho dang nas hamisat diri batu ulo tahun mapesoni pamarentah do bar di covid protokol kesehatan unang sehona tegor hasuhuton. Oke boleh tema dia mengguru nami wah bolo ulus tohona masudio namang bolo ulus tohona piga ulus tohona ni boy tercaloh kami sedia gorang sopoto hampir siap kami sudi dak pala sedia gorang petah kuare hamu masa sopoto kami sudi. Ate akang ho mamang gorahon akang ulus tohon anona ate piga mahita sudi nama benulus songonom metawa ini unang gabi rebo ate patulus tohon anon di pagidok kami tu buruta masada teyakka saya ada mau tu buru nami baru saya ada mau tu pahoppu panggoaran saya ada mau tu pahoppu sian boru sokoni dok kang tu buruta tu pahoppu panggoaran do tu pahoppu panggoaran saya ada tu naporuna tu ibotoni saya ada metu boru saya ada metu pangguaran saya ada dua tolu senai saya ada menotu nama rangga musa ada nama rangga isi dos romu kamu nama rangga masuk.
anga aripahita. Jadi asa dohron nami marhata di sini matua palitang mabagabe tumudalo sita doan arimuna do gabe bolo olahmu marsi paulo pa musik na sepata ulus. iwak kami do ala rodo kabari bemuna itu tong da bebas aton nami tik itu hala lain nami nah mulai jadi di son rapat do kami do hula-hula tak kami sudah kabari bemuna narong naros sipang tulu pe do narong di tahun jadi bersama kami di parsor rumah tahun ni nyon simat gomnon do kami bainong nami do jadi sada inong dohita. Jadi kusongoni peronami jongjok kami yang disonhain siya nakabariwa muna mayuton akka hula-hulata ba song dia penon haronami ba tunglas maroh muna di peronami. Jadi di sipasaton namin non manang song dia penanoain namang belgana ba tunglas maroh menjalo. Saya itu ulam muna natamamay pakyam muna na upasatami di parsor matlaon ni na 2 tahun sa tong gimay
tu gula ya cimma itu sira itu paktuatai pakai muna gabe mata paswas mai pakai muna dulu tu soni ba si pasaton nami Gabe. sudah bari muna sali pasaton nami son balas marah menjal boti mak lari Mau lihat Kamu musik nak. lagu ria. Sebetulnya dang hot di dek kapak kati ottawa bullshit do na tapang do pamareta markibot sama rotor hita. Lada sehona tegori beda kurang baga. Jadi melihat madi hamur razani hulula nami nama pe kata pas-pasu ado kata ulus to ham pergeling muna sudena sedi jakok kaim pasu-pasuan na pinasa muna. Noi pe kerajaan nami mang so di pe pancalangon nami so nama ni kamu kahula-hula nami nang kepariban las marhamuna. Jadi borok manita bae malagu huri par musik nami sabor hatta marab ma jalang kahula-hula nami on mulate. Jadi songoni madi hamuna rajane hula-hula nami. Tungna songoni pe bui di haroro nami ni kamu rajane hula-hulai. Sona majalah kamu las marahani rajai. Tanya kok kamu ma hela munaut dot paruman nami on keluarga on anggiat ma tuakar nami ngihut. Dapotan akabat cari pang baca moda bui mengadupi kamu rajane hula-hula nami.
Jadi tuk soni be karazana hula-hula di haror nami tuk sotois dakoli tuk soni be nabui di haror nami kamu razana hula-hula nami. Mau lihat ya? Horas ma. Di hamuna raza nami hula-hula nami hula-hula naposo. Hula-hula nami hula-hula naposo. Huzo hokai ma hamu karaza nami mapain hata pas-pasuat tu hami. Manik, munte, si bulut, lubang gaul, sagala, si hoping, tumorang, si tumeang, si manulang, lubang gaul, buta gaul, si marmata, si majuta. Sahak mamuse tu boru bahasa time ba mulutung adong acara si pasaton ni naborun siapa par ni naboru nami boru nama dua siapa par naboru nami boru nama dua malau si tumorang sagala si hotang si hoping si ringo-ringo saya di bagasan narine udah ringin kanon. Suang songoni menang di hulu, kamu hulu nami. Jadi kami dia sesuai zuzumu nak keningan. Molo petung pe, mau waktu nak kemangat rola do songoni sipata, kami kageleng monon. Mau lah turun ada itu isi parpiakna. Oh, yang bro. Di bagasan tekion, di parmodeng ni natulang nasormat waon. Mula ati matong lokro nami. Lumubi nang di hamuna kubere kami di bagasan dus ni rohamuna, sada ni rohamuna. Nang pe songone situasi na masa di bagai satikyon masa ina na masa nasohya masa ima kopi 19. Jadi malah beri kami di bagai satikyon anggiat mantong saya di batuan ma di hamuna hai pason dilihat sada ni roha terlumuwi ma di pulang nami persinabul malah beri kami katulak na poso torop wala kondisyon ala mungkin di hatoroponi malah petung kurang nasidia makatahon kurang nasidia maradupo kamu dia akan marah-maranggi melohai madok saya nggit marah sono itu tua saya merasa jujur emak so indok nama tua marah mina lapan sono lapan negaul saya merasa tukul sono suat di rubian jadi di bagai satu kion sono saya kami na boros sebagai tusan sesuai jujur semua melohami di halas rohanami las ni rohamuna itu las ni rohanami duk ni rohamuna itu duk ni rohanami nunga moro tu bilang-bilang tarlumui ma siak keluarga ni hula-hula nami tarlumui ma di bagai satu kion termasuk do malau bereng nak di bagai sakarong ni nggak termasuk ada rene binangon nang pimasa nama saya alai pas-pas itu ada jadi alani di bagai satekion malau betul kalau bohinami upatari deo kami sian naboru nama tua malau tumpe segui risa merison salutna di antara nang arong nama suami istri bahwa kolani pengidon nami tuamu saya giat ma manupat tuhani di bagasan asada munai dapat dibagi kepada kami songoni menakasadon nami di saya giat ma saya di pas-pas tuan tidak baik ma gaibina ni ulah sinur napinan ditinggalon natulang naposo nang sarung batuan dihamu do dihami geleng muna molo betung sahalinai pangiduak wala buhinami upatruami meluhal merpangiduan mangerek matuan hamir janami di bagi satikon bari halas soramu dihamala teo kamu ma atas di haroro nami di bagai satekion saya nako makanauli naringga sianon sudulon nero dauma aka parmaran horas sami songoni bare horon nami tu hamuna hule nami di bagasan hari nauli hari naringganon matutu tahun orang burma na si pasahato munai dia tahu jadi jarang do di babung hami kira kena bunga turut berduka cita jadi ala akan ngodo menio komai jolo tu baru musik nami asal di pasat tami jo kira turut berduka cita nami tu natulang nami kamu jo musiki lagu kasihnya aja berkisung
siap kami Horas akan sama horas. tuh pas nama Hamuna, pas nama Horas mak. Horas. Salam sehat. Tu sima tuani boru nami. Pasatama pertikian tu sima tuani boru nami, si Galingging, si Hotang, si Hoping, Nadia, si Laban, si Naga, si Jabat, Becernahor, Nadia, si Agia. Namion. Mulai ti godang ma ito. Inang, Bapa, dihamu diberi kami songon na retaro hamu hula-hula nami sude mengadopi na tua-tua ton. Jadi hami baru muna simaduani baru muna doho akapar main nami anak nami. Oti godang na terbaik kami halas kamu nai ba anggiak ma songon sebagai karangan bunga iba kami tu ida namion ba mamita mamasu matu hatta hanok jalan narion di parborhak ni na tua-tua ton. Tung songoni pe hata sia kami baru muna dohaka na baru muna mau lihat ma jadi mangidu hami tu hamuna amang berkibut isom sopa nami isom melihat nami isom masahak nasi. Gabe na baru lasi sama pasatamu nang ni hata hamuna. Dison rodo hami sian dongan STM ni netuatuan. Sian dos nirhatta inang dota muamang adong dota papungu dison sian anggar dasan. Jadi otik manang kodang unang marsasaritan alinang tabay doy organisasi ta. Tung songono penguain otik nami rotison ba las marhamuna muabay non imaharotiki. Jadi ngoti godang pasatanya non sian STM ta sedani rohai las marhamuna dai nangda songonilo amang poso mau liate. Nami siap puden torso kamod da bapa. Nami tedkon ni netuatuan ikut torso namuna doon. Alana saleleng dingolu ni netuatuan pe hamu do penerusnion. Jadi imah pasatami tu hamu mau liate mak. Parmusik nih lagu hure sarona sida mulate.
dohot ringgit situ suara tuamu raja na tuana. Dohot raja na didapot. Mula tema dihamuna hasuhutun nami marganinggolan. Ami bisian dongan na tua-tua manang raja pada daton. Dison jumolo jo pasaton nami songon perbutir. Pasaton nami matuamu anggia ma perbutiron. Disada las niroha dihamuna, disada dus niroha. Ala kebetulan mulai sian mamuka sah tuna mengunjungi pas bagak do dihilala kami. Jadi suruhamu ma perburu muna hira pasatamu majo. Dihamu ibu tu nami, buru nami. Kalau kamu tadok ni na tua raja huta, do raja nani dapat. Uruti ma raja nami. Jadi asa melengkapi asa unang mulakulak kita jala pasatamu maka nahubar tuaka ulota ima songon juhut nalau naing si pasatamu. Dihamu permeja juhud pasatamu jabar nahubar tu nasida. Parjolo na tua pipi na margingi ate. Pipi na margingi. Raja huta doh raja paradaton ima rosangan rusuk martorus ate. Tu pemerintah setempat. Do ukap ate, kita no ukap. Pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Parjolo na tua pipi na margingi na tua. Amu mangoloi mamu akalai. Lo raja yang menatuh nuduran na. Raja huta okapan. Okapan molon kami pepan no pasahat tu ala tanumuka pinna tu hutan enggolan do. Jadi kami pasahat. Wakap do, wado. Wakap do, radang ngahok biar aja nami, ni pasal pergilingan nami. Wah, abis majo. Yudus maruhata, mulai tema dihamuna asuhutun nami marganinggolan. Dison di patupamu songon pinggap panukuna ima songon boras pirdo pinggan nahot aku ni ringgit situ suara nang binoto otik na maksud do tujuan muna alai takas do tong ula kon nami mar panukut tuhamu na hasuhuton nami dia menalak-lakna dia mau na dia mahatana dia manalilok ni nauli do na dinggan nalak siha tahun muna tu hami raja pada daton nadong di hutahun. Gabe ya jala orang sedamu raja nami raja na tua ni huta. Raja huta raja na didapot sosongan di pemerintah setempat. Takas do pabon nami raja nami istadarion na mangulau kamu ulau sorma tua ipertua di na tua nami on. Na tabdok aduk ipoguni alamanon. Raja nami raja na tua raja huta do raja na didapot. Takas do tabayu ihun tawereng ulau non. Ngasih pulbe ulau non istadarion. Jala silam lam uruk-uruk do silam lam baik toba. Sedang adong dak dan nama rungun-rungun. Dohot do nama godong marlas ni roha. Isikap ni nasu nuksipul mana ulaun para daton. Ipertuat ina taturan ima bawana tuhamur raja nami raja na tua raja huta do raja na didabon. Mulai ate las maru hatta tutu saluhuna. Ala tong do diramuti tu hatta ita jala dia jajari sian to diperbadia. Memang tohodoi atamunai anggia matutu tujulanon lam sada dirohamuna namar hamaranggi nang namar burung namar bere terlumuwi nang mardong sahuta disudina akka pasu-pasu hula-hula pangulian saha tu
nama mupus do bona tulang bona ni hari. Anggia mai tutu pasu-pasui lam tugadda na mai lam tong mahamu martamiang ay ikon mardongat tamiang do ay molo pe di kon hula-hula ya kapasu-pasu molo dang rapi ta martamiang do tamu martamiang mungkin sekali pasu-pasui mungkin sangat jauh alai pos dorohan nami di hatamunai molo hobere kami di taruhan rap ritahamu mengadupi hula-hula muna nang suang songoni donga persahu tahun kami pe tung mas selas dorohan nami anggia matutu saya tidak baik Tuhan las ni roha dihamu do pacarian di hata ima pinggan na pinahasa muna tuhami raja pada daton na adong di hutat tahun songo boros pir na pinasa muna anggia mapir tot di muna dohot ringgit sitio suara na pinasa na purat tiar songo kata ni pasa masih dohot ku tuhamuna asa ata nina tutua nama dokon minis tabatua mainna perlinggungan nidik kena muk Tuhan debatat tado nomor tua asa saluhu nama hita di parorot emma tutu asa saya timur denna habicaran ni madani aris sah tu barat hasudutan saya tiurma di hamu akka pacarian saya saha mai tuakka nomor sudut emma tutu asa Bupatulu alian non nasa sudi hita bangulupon atau ulup-ulup jala horas. Saha main nasa ulu saha tubatian nunga saha akka hata na uli hata pasu-pasu nasian tuhatai terlumubi akka dongot sahuta dot hula-hula nasiang gijang saha tu pertali-tali. Saya saha mai tu horas-horas. Mati gol ulup-ulup horas. Horas madita saluna. Tuhan memberkati hamuna saluna. Uti masih donon nami sian kami na tua-tua na dong di hutaon. Moliate. Nunga tarbodut hamatian tu bagasan hamonangan jo hamatian di dia sorot mi jo naroko di dia hamonangan mi alai dosa do sorok ni hamatian dibaheni mauliate maruhata tu debata nama ngalehon hamonangan tu hita marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus amin martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gijak nunga di leon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian ala ni dosa nami jala di pangulu hodo ibana asa daput hati goran dohot hanguduan hami asi maruham di hami saya ajari jala apuli mahami
asa unang mandili hami ala naung di juhodongan namion patuku maha person nami jala pabenget maruhan nami makirim di hanguluan sugud asa unang mangandungi hami songon si pelebiku naso marpakirimoni saitaiti maruhan nami tuho ay hodo si pangapu jala hodo haposan nami namar siga tutu hodo hami saat rodi hasusuda ni puhal nami amin hatani debata jamita dihita bagasan tikion imalau paborhaton ina nata holongyon wenet hami masyan pangungkapon 14 ayat 17b sono madidok martua ma akan mati di bagasan Tuhani olat nyon tutu di doktor tii masoho manasida sian parukilon nasida aina mangihut matu nasida di ulah nasida ini berbahagialah orang-orang mati yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini sungguh kata roh supaya mereka boleh beristirahat dari jerih lelah mereka karena segala perbuatan mereka menyertai mereka songonima yang go sahana hamu kadongan keluarga di sun hatani di batatu hatta marasaringar di suasana dok-dok ni roha di ombason buah-buah doon tu hita namang ulu asunang terlalu berduka itu ucu ikon marsira kita sian nata holongin ala sinirak dihamatian ay ternyata kematian ibatiki istirahat sian sudi ulauna kematian ternyata tiki istirahat sian ulauna sudina alani dihamukan warga ison naik tabereng nakin kata di batam di suasana duk-duk di rohai uhamukan warga jala istirahat nakin dari segala cerita lah jala istirahat sian nasa haciton di gununa jadi dada hamakuan amang dotinang kate manak malap petaka hamatiani ido na boy jalota ngolu nasa sitong na bersifat kekal ido di dok laki di Bukit Deta nomor 535 hamatian parhitian lau manopo Yesus Kim melalui kematian kita akan bertemu dengan Tuhan Yesus. Lebih tegas di doa Apostel Paulus di Filipisada ayat 21 ay Kristus dohang uluan diau jalalaba ng hamatian karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan mulai tong taingot khususnya di hamu keluarga sudahnya nakona na tininggal honda tua-tuaon para goguan jala pulan itu hatta do hamu di sitawonon ala ternyata adong do hanguluan abadi di balik kematian setiap orang percaya di hamu keluarga mungamat segudan hata apu-apu na pinasahat na tu hamu apalagi bagasan tikion alani memang kematian pacupak loh di debat tadi dan si habiharan sa sitong nasongon hudok kami di tiki nang saat kita tuson siang bagas talau tu halamanon hamakuan boleh dong ternyata kematian adalah keuntungan bagi orang percaya di sini singon-singon di sini di Papua kuhita diamu amanami nami dot keluarga di son minarohaku jaminan doon memampukan sudah amu akayana kona rodi sudah si salohot untuk tetap bersyukur nampai di tonga hamu di roha hita ada kepastian bahwa Tuhan senantiasa mengasihi kita mengasihi seluruh keluarga yang percaya kepada Kristus kelak kita juga akan bertemu ido di buku hendetai nomor 727 ayat opati amang ido manda tu hamu bolo masih lo hamu musediau ingot ma na di surgoi do au na putonau tu surgoi ai ho pesonang do di si ido nasonang be nasija nasonang be ina nataholongyo lani na doholon di hamu keluarga di son bolo tapapor hatanon totok papatuho kamu ima haporsio munai
Ando inang na lam sadahamu lam marsya Allah kita teh pasti do adongan non na hurang lobi molo tapataru dum sirum tapataru ina na tahulongyon tu inganan parsatok inoni ngalani ikon untipu mahologi sasitong natabodo halat na porsyaw cukup do mampu do hita sasitong namlodok persoalan molo untipu holongia de tapatuduhan ak sarupa hita di tempat ibata adong bedo kekhususan nang dikeluarkan di son ngani margogo mahamu di pasu-pasu Tuhan tamang nak kita sudi amin martanya mahita ali Tuhan di bata mau lihat ali Tuhan di sopa nami di sudi tinggal di basam di payuti utuho hami di ulaun saurmatua ima ina na hulongi hami di bagasan opason neng patarhon nami ma tu inyanan parsatokinan alanya li Tuhan pos dorohanami dongani mamusehami jala pargugui jala patang hapor sionami secara khusus akapinopar ni inanamion kalau tumpen nale Tuhan adong sihatan nasida akan nariko tu ulaun saur matua ni inanamion oh mana mamasu nasida jala toktong di patubuhon nasida le Tuhan rohana marsi aulongan rohana toktong mangurupi mamorsan akan adodong atau di homa gulu nami di homa nak to dinami marhiti anak Tuhan Yesus Kristus martania kami Tuhan amin mari kita di pasuk-pasuk Tuhan di Batama ho lau luar tau bongot ora nion rodi saliling di bilingna amin ditutup Pak bare de haida Terima
Angkat. Turun. Angkat. Beri bang. Solo iya solo. Ulang gabi. Isa na marami pa ba kamu wala? Iya. Ah, tenang mak. Ngani? Nga. Solo. Ani, satan. Satu mah, kalau betul na ito ini. Lalu kamu sih ada dia, Koti. Terus. Iya. Seimbang. Baru dia kasih lu nggak itu durian. Ini memang. Saya dohot ayat 2. Sonang mamodom. Laos tedi homa. Sonang mamodom. Hona martuai. Namaradiya sialula oni. Ale saria boru si marmata. Siantano do permulaan di dagingmu, mulak mai gabetano. Alai Tuhan di batana manopaho. Doho Tuhan Yesus Kristus napa lohoko siat dosa. Doho to di porbadia nama Joho Tuhan nguluan nasora sudah. Ima nama ngarmoti orbu ni bakem. Paimaro ari parpudi. Amen. Martangyak mahita. Ale Tuhan de batama nami na di banua gijang. Horo de batana punah hami ro di sudeng ulu nami. Sailehon mahiras ni roha di hami. Asa marlas ni roha hami pai mau Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Satu tanganmu mator di nami doho daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Sailehon maton di mi manugu-nugu hami. Asa diramuti hami. Molo hubulus hami rura linggoman ni hamatian. Asi maroham. Saya pamasuk mami sogo Tuhan sonangan na sumding gani. Amin.
siamu ni pedi ban. Tanga siamu do dengan Mori. Nah. Mori. Nah, boleh. Tangan siamu. Kamu mah gue lagi acik persiamu di burap lagi. Ini si Peri. Ano ba? Ano? Tadi mah. Mahita di tangiang alia manami. Alia manami na di benua gijang. Saya benar badia mangwan. Saya bangga marajonmu. Saya saut malam menurham di benua tongosong dan benua gijang. Leo menurhami sebagai memulai setiap hari. Sisa bersanami soal kali sanami. Di dosa doa nama dosa kami. Mengalami untuk pengunjuna. Lalu kami siapa? Ada orang punah raja. Rota ugun. Roli sangat sering. Idongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus do tolongi rohani de batamata dohot parsora ni di perbadia ma amu salu nate deon amin. Pinasa ma lau madokata manang pai dua suhut manang hasuhuton. Sama tu nasi. Sai marsi paidaan. Tadi ma. Sai marsi paidaan. Terus kamu mak, ate. Apalagi kita dek. Ingat masa lalu ni nak pergi ke dah kasih. Mana Soalnya